Салам алейкум. ТӀаьхьа делахь. Шуна баларца веана вац. Хьо балан сагатдеш, ши дукха хан йолуш би Тимур ца вана, бандиташ вахана. Цо дуьйцург, аса сагатлуш дуьйцуш ду шуна, действительно, тахана чӀогӀа серьёзный къамел хилла. Кхана сарле минимум бархӀ стаг. Иза барамчех волу ца волу цхьа 10 человек дӀавига везаш ву. И ша юкъа кхана вигнарш, дерриг нохчашна дуьйцуш бу. Гуьмсехь, ГӀалахь, Урус-Мартанехь, эцхьа частехь. Ши гуьйрана, гуьйрана цхьаьлли цхьа тӀехвойтуш вац шуна, тахана военком республики указание шуна елла, повестки написать поголовно всем. Ресурсаш, учётехь мел долу, мел волу борша стаг от 18 до 27 лет чекхваккха везаш ву кхин тӀейогӀу призыве хьан дийцарехь. Наряд 1000 человек яла мегаш ю республикан. ТӀаккха. Около 200 стаг хилла Гуьмсен военкоматан. Иштта хьал ду шуна, 26 стаг хилча, хотя бы шайн 30 узийта, 30 отчёт ечу хенахь. И 26 90 стагах ву шуна. Визан 74 Гуьмсе дӀахьажийна шуна, если что. 64, хӀаъ. Кхана и шайн хотя бы 30 стаг узийта, виъ стаг хӀуре хьовсуш, Дела реза хиларш. Кхана Ӏуьйранна 5 до 10 часов. Всё равно виъ стаг Нохчийчохь хир ду шу алий, хаза алий, хӀуъа алий, четыре человека. ХӀинца тахана Гуьмсе администраци шайга меттах яьккхина, шайга тховса юьртда меттах баьхна. Онда движение оха Гуьмсе районехь. Масийтта юьрташкахь рейд дина оха, йиъ юьртахь. Нажи-Юьрта хьала а даьхкина, и болх бан тхо ларалуш дац. И болх тхо кхана даьхчий даже, Лавано къамел доцуш, шайга отдельно массо а улле яьккхина, тхо нах хьатехар дар бу, карор бара. Нисса цхьана дийнахь дӀа а даьхкина, тхо охьаховшаш кара а бо. ХӀунда аьлча тӀе валвалийнарг те, которые подлежат, сразу же гӀала дӀавуьгуш ву. И ца динехь, хӀара призыв хир йолуш яцара. Наряд выполнить ялур йолуш яцара и ца динехь. Иштта хьал ду шуна, иштта хьал ду шуна, гуьйранна цхьа да повестка цхьа а верлуш вац шуна. Гуьйранна ши шо хила мегаш ду шуна. Суна точно ца хаьа шуна. Гуьйранна ца хилахь, с Нового года хир ду бах цара, суна ца хаьа, обсуждается, ещё не приняли. Иштта хьал ду, Дела реза хиларш, вайн цхьа рывок ичахь довлуш дара, четыре человека всего-навсего Ӏуьйранна 5 к 10 часам. Хьовсийша, Дела реза хиларш, дукха дахарш. ХӀара нахе хӀунда ца бахийта, ас сайн кхоъ шича кӀант а, цхьаъ йижи кӀант дӀахьажийна шуна. Ас Дальний Востоке хьовсийна шуна, сайнаш, сайн виъ стаг. Мелла генара команда харжа а хаьржина. Биробиджан олуш цхьа меттиг ю-кх, Ямал. Вай цхьа Ненецкий мер, цхьа Еврейский округ яра, вай. Ну, короче, Дальний Восток, Сибирь даьхкаш, гена меттиг ю-кх. Виъ стаг сайчуьра дӀахьажийна ас. Ас и хӀунда хьажийна, сайн кхана Ӏуьйре хиндерг хууш, гуьйранна хиндерг, йохшара хиндерг хууш, дӀахьажийна ас уьш, мелла гена. Цундела ойла а е, Делахь, йижа вешийниг. Даим 30 шо кхаччалц уьш кӀелхьарбаьхна дойр ма даций вай. Кхана 10 часам тӀевеанарг, делкъе тӀевеанарг вай, ВНГ гӀур волуш ву-кх. ГӀалахь вуьсур волуш ву-кх. Гуьмсехь, ГӀалахь, Урус-Мартанехь. Дала диканна дойла, Дала тӀаьхье беркате йойла. Дош ма-дарра олуш ца хилча, дош дац. Дош дуьззина ма-дарра хила дезаш ду. КӀалцӀола а ца лелош, сетта а ца сетташ, дегӀан чӀогӀа дегӀан ала дезаш ду дош. Ткъа тахана шашанашна ала догӀуш долу дош бераш йоцуш хилар ду. Бераш йоцу шашанаш, жуьгтийн кӀорнеш, нах йоцу нах. Хосий кӀотара жуьгтийн кӀорнеш, КадыровгӀера, ЛуьйлагӀера дегӀана бид баьлла. Луьйла шина ког тӀехь велахь а тахана, иза важа дурла яра, иза Делимханов, кхиберш а дегӀана, когаш тӀехь белахь а, белла, бид баьлла. Иза массарна а гуш ду, мел ган ца луучунна, ши бӀаьрг хьаббийна, бӀаьрг баьлла волчунна а дегӀана гуш ду, къора волчунна а хезаш ду. Ткъа юьхьанца дуьйна, дий хьона, Нохчийчоь яссо гӀерташ болх беш бу, Россия хӀетте хӀаллакъеш ю, Украина хӀаллакъеш ю, Южный агӀор, Украина, Израиль, Иудея, Израиль 2 бохуш, Иудея 2 бохуш, эгге Ӏалашо йолуш, циге дӀахоьхкуш хӀаллакбеш, Россерниш бу, Нохчийчуьрниш берш, Кавказе берш бу, къаьсттина Нохчийчоь, Дагестан, ГӀалгӀай мохк, дий хьона, дукха хьалха дуьйна белгалъяьккхина ю дича, Дагестан, Ингушетия, Чечня бохуш, дий хьона. Ткъа мел тӀаьхьа стигалара охьа а кхуьйкхуш, Дала баьхча а, дий хьона, чеченаш ладогӀар долуш бац, чеченаш тешаш нах бац Делах. Чеченаш къотӀалгӀа бина жуьгтий бу, чеченаш, шашанаш. Жуьгтий бу къотӀалгӀа бина, дий хьона. Царна юкъахь кӀеззиг бисина вайнах бу, кӀеззиг бисина. Оцу шашанаша охьатаӀийна, тахана долчу дуьнен чохь болу жуьгташца бертахь охьатаӀийна, хьийзош. Ткъа тахана Кхосий кӀотара котам кӀорнеш, хьалха жуьгтийн котам кӀорнеша кхайкхамаш бичи, Украине тӀом бан вуьйцург, иза белггал, дий хьона, жуьгтех а ву, цхьа а шеко йоцуш, дий хьона, ша шен белггал воккхуш ву. ХӀинца хӀокху юха рогӀера-могӀара, дий хьона, ас тӀам тӀе дӀабига, дий хьона, нах гулбеш, шашанаш гулбеш, дий хьона, беш болу кхайкхам хезаш бу, ладугӀуш волчунна хезар бу иза, дий хьона. ХӀокхо боху шен куьрнаха ша хьал вежарий болчу Биробиджане дӀабахийтина, жуьгтий болчуьнга, вежарий болчуьнга. ТӀаккха тӀаьхьа биснарш а цига дӀабаха мегар ду, нохчийн мохк бас ву. Жуьгташна мел чӀогӀа мотт а, хьала а, ахьа а, дий хьона, жуьгтий Нохчийчу богӀур бац. Жуьгтий, дий хьона, сионисташ, дий хьона, къаьсттина, дий хьона, сионисташ хӀаллакбийр болуш бу, хӀаллакбен хан тӀе а кхаьчна, иблис тоба, дий хьона. Ткъа шаьш тахана белгала а бевлла, Украине боьлхуш бу бохуш, дий хьона, я КадыровгӀеран юххе ларбан боьлхуш бу бохуш, дий хьона, белгалбевлларш, тӀаьхьа леха а ца дезаш, дий хьона, вийриг хӀаллаквеш, ведда ваьлларг Биробиджане, жуьгтийн махка дӀавоьдуш я Израиле. Биробиджанехь берш а, дий хьона, дукхахберш Израиле дӀагӀур бу. Тахана иблис некъахь берш, дий хьона. Иштта болх бу тӀебогӀуш берг. Тахана белгал бовла мегар ду шуна. Стигалара охьа а кхуьйкхуш, Дала бахахь а, ладугӀур долуш бац. Ас баьхча-м хӀетте а, дий хьона. Цундела ша белгал волушверг белгал а вала, воьдуш верг кхайкхамашка ладогӀий, цига дӀа а гӀо. ТӀам Нохчийчохь вуьсур ву бахахь а, бакъдолуш Нохчийчохь а вуьтур вац. Эцу шайн номер а елла, коча олуш жетон а елла, араваьккхинарг а цара цига Украина дӀа а вуьгур ву. Цигахь велларг, Ӏажал кхаьчнарг лийр ву, виснарг цӀа вогӀур ву, и белгалваьлла а хир ву, жуьгтийн кӀорнех хиларна, дий хьона, тӀаьхьа хӀаллакво. ХӀаллак ца веш схьа а вуьтур вац, хьалха Нохчийчу баьхкина, нохчашна зуламаш динарш а бу, Россехь берш, кхин берш а бу, буьтур бац дийна. Иштта Нохчийчуьра дӀабаханарш а буьтур бац дийна, хӀунда аьлча жуьгтийн къотӀалгӀайн кӀорнеш ю уьш, дий хьона. Жуьгтийн къотӀалгӀайн кӀорнеш, дий хьона. Уьш буьтур бац. Уьш сан тайпана тукхам белахь а, дий хьона, сан гергара нах уьш белахь а, буьтур бац, со Делан лай ву. ТӀаккха Делан лайша уьш буьтур бац, бакъдолуш, дий хьона. Тахана белгал волушверг белгал вала, бохург де шайн вежаршна, ден вежарий белахь а, шун ненан вежарий белахь а, кхоций котарара котамаш бохург де. Белгал ваккхаш атта хир ду, шу леха а ца оьшу, Делан мостагӀий. Шайн болх бе, йиснарг йоккха хан яц, уже шайна гуш ду шуна луьйла а, дий хьона, уже велла ву а ца хаьа шуна, дийна ву а ца хаьа шуна. Дурд Демилханов я велла ву а ца хаьа шуна, я дийна ву а ца хаьа шуна. Иштта Путлер а ву, двойникашца тахана ву бохуш лелош, дий хьона. Путлер а вац. Двойникаш бу цара лелош берш, шайн таро елахь аша а ве, Дурдех а ве двойник, дий хьона. Луьйлех а ве двойник. Ну, гена дер долуш гӀуллакх дац шуьниг а, дий хьона. Уьш тумаш ду, шашанаш. Берш йоцурш шайн некъа довла. Кхосий котара котамаш бохург де, шайн вежарш, дий хьона. Нах йоцу нах Нохчийчуьра дӀайовла езаш ю. Цхьа а шеко йоцуш, бакъдолуш, дий хьона. Нохчийчохь баккхий хийцамаш хир бу, Нохчийчоь дуьнен чохь белгалъер йолуш ю. цӀанйинчул тӀаьхьа. Иштта хир долуш ду хьал. Шаьш-шайна шайн некъ дӀакхоьхьа, шайн эсина хан чекхъяллалц, дий хьона.